Croeso i Ysgol Gynradd Llanllechid, ysgol groesawgar a gweithgar yn Nyffryn Ogwen. Yn haf 2025, roedd disgyblion hynaf yr ysgol yn awyddus i ddarganfod mwy am hanes cyfoethog eu hardal, ac felly, gyda chymorth Clwb Hanes Llanllechid, Rachub a Chaerllwyngryd, trefnwyd cyfle arbennig i ddisgyfweld a Vivian Parry, Eifion Hughes a Helen Williams, tri sydd wedi magu yn yr ardal ac a llu o hanesion ac atgofion difyr am y gymuned. Dewch i ni gael eu cwrdd. Croeso i Ysgol Llanllechid. Dyma hanes ein ardal ni. Fedrwch chi sôn amdanoch chi eich hun yn tyfu fyny ym Methesda neu Rachub? Wel, yn Rachub gyfes i fy ngeni, ac hynny yn adag yr ail o rhyfal byd. Wel, yn 1941, yn ganol y rhyfal yma, mi yma ges i ngeni ar wrth ymyl yn Rachub. O'n i ddim pwy sy'n gwybod lle mae'r rhes gefn, lle mae'r capal carmal, yn y rhes bach honno ges i ngeni. A be dwi'n gofio o dyfu fyny ydy pawb yn siarad efo'i gilydd, cerwch allan i'r stryd, oedd yna bobl yn cerdded. Pobl yn bob man, nid ceir, dôn am car, dwi'n siŵr fedra nhw i gyfri os o'na 4 neu 5 o geir yn Rachub pan o'n i yn tyfu fyny. I ble ydych chi'r ysgol? Yn Rachub, wrth gwrs, ac yna 2 ysgol, un ar gyfer plant yr eglwys a un ar gyfer y plant oedd yn mynd i'r capeli, lle oedd nhw'n deud oedd y stori, segwn. Wedyn ysgol ar sgwar yr hen ysgol ei sy'n. Dwi'n meddwl ni 4 oed. Ac o mwynhau yn ofnadwy, gyda ni fant ardo a falle, ac oedd y bwyd yn bendigedig misterius, chi'n gofio. Yn dos ar. Ac oedd hefyd, oedd y prifathro a'r hogiau'r dosbarth hynna yn cael mynd i'r ar y post i blannu tatws a beth bynnag, ac yn mynd yn nhw i ni gael yn yr ysgol wedyn i helpu ynglyn â oedd y breinter toedd y bwyd. Oedd hynny'n bendith. Sut le oedd Rachub ers talwm? Ffair Llan oedd y peth. A fatha pydda ni yn ysgol y sgwar, os oedden ni'n clas Miss Thomas, Oedden ni'n codi at firas. oeddech chi'n medru gweld llawr trwy'n bleddyn. A wedyn clywed yr loris yn dod i fyny. A wedyn Ffair Llan wedi cyrraedd. Oedd yr ysgol i gyd yn gwybod wedyn bod Ffair Llan wedi cyrraedd. A dôn am ysgol ar Ffair Llan. Oedden ni cael diwrnod i ffwrdd. A gatho ni amser gatho Brenhinas i choroni. Gatho ni testament newydd i gyd y plant. A geinni'n ty. A mae o'n dal i fod gen i na fyd. Un glas. Ynde, sgwennu air yn o. O'na rasions adag hynny. Chai chi, mond hyn a hyn o fenyn, os o'n bod chi'n cofio rhaid araf. A hyn o fatio'r un, hannar a hannar. Rwy'n fymryn o swgwr a llefrydd a fela. A rhaid i hwnnw bara am wythnos a weithia, mi roedd swgwr yn gorffen. Be oedden ni mynd â cwpan bach i drws nesaf i ofyn. Gan i fenthu gipyn bach o swgwr, gynnoch chi tan di Gwenar, gewch chi o'n ôl di Gwenar. A fel oedden ni'n byw trwy gilydd, os yna rhywun yn sal ac isio tablet bach fel anydyn neu rhywbeth i astolwyr gwddw neu rhywbeth. O pawb yn helpu gilydd, byw trwy gilydd oedden ni. Ac eithon ni fagwraeth hapus iawn yn Rachub, dwi'n meddwl. Ynde, oedd pawb yn helpu gilydd. A pawb yn stopio plant i siarad ac i ddeud straeon wrthyn nhw. Dwi'n cofio fyddwn ni'n mynd i fyny i fyny Gallon Grydd ac i dy yn heulu yn Caergroes. A mi fyddan o tua hanner dwsin o bobl wedi'n stopio fi yn ben stryd oedden nhw'n siarad pam do'n am ond radio, do'n am teledu, wedyn y pob allan yn sgwrsio'n braf. A lle wyt ti'n mynd rwan, a beth ti'n neud, a holi. Nes oedden ni'n arfer siarad efo pobl, oedden ni'n mewn swilo siarad efo pobl o gwbl. A lot o siopa o gwmpas.
a lot o hwyl a chwerthin, mi oeddan ni'n dlawd. Doeddan ni'n hefo, doedd gynnon ni'n lot o ddillad na dim byd fela. Ond oeddan ni'n hapus oedd pob rhy fath, oedd i fian. Pob rhy fath. Ac oedd ni'n braf, ia. Dwi'n cofio'r pentra. Fatha, Helen a dweud, pentra hapus ofnadwy. Pob nabod i gilydd. O gynno fi, o'n i'n meddwl bod gen i deulu anfarth, oedd pob yn nanti ac yn yncol. Ac yn perthyn dim. Ynde, a dim... Oedd yna, sef? Ia, oedd. Yn oedolion lle Ac oedden ni'n... Dim dima o bres, oedd oedd Helen yn dweud amser rasion. Ia. A dwi'n cofio yn 1953, nath rasions orffan efo dada yn sio, a mam rhoi tair ciniog i mi. A fi'n ar rhedag i lawr. Ac os oedd y siop, oedd hi'n gorau tan sian naw nos toedd cyn bol. Oedd. A cael dada heb orfod rhaid cwpons drosodd y lle. Ia. A mi oedd pethau felly yn dod ar ryw apusrwydd mawr i'r rhywun yn lle. Pwy oedd Madam Chips? Wel, dwi'n siŵr fod ar y tri yna ni. O, methan. Ges i'r fraint o fyw dros ffordd iddi hi. Ond o'r he madam wedi marw y byn hynny, lle. O' na 2 siop chips yn Rachub. Oedd, un o'r... Un yn y sgwar, un drws nesau Capal Carmal, a'r Brenhinas, Madam Miss Gruffydd, yn byw hanner ffordd i fyny Gallon Grydd. A mi oedd gynno hi boilar tân, oedd gynno hi'n twmor yn gwneud y chips. Dim fatha heddiw a medru troi, da fo 1 i 10 gyllu gael gres, ond gwneud tân o dan y boilar. A mi oedd yr hen madam, oedd hi'n anfarwol, toedd cyn i go mynd yno efo mam. A sefyll o'na settled oedd ar un ochr, a sefyll ar honno. Oedd yr, lle oedd hi'n rhoid y chips ar ôl coginio nhw. Oedd y reit yn y setl bach ar yr ochr chwyth hefyd. Oedd. Dwi'n byddai'r hogia drwg, y madam yn mynd wrth nesaf, chwilio am newid. A byddai'r hogia drwg yn agor y lle oedd chips. A llosgi dwylo oedd dwy'n chips yn ei ddwyn. Oedd yna gymeriadau eraill yn Rachub? Oedd cymeriadau bethau ofnadwy. Enwog. Un o'n un oedd William Griffith hen barc. Y fo sgwennodd defaid William Morgan. A mi gath defaid William Morgan i chanu gyntaf yn Cwt Barbar, yn Waters, yn Longroes. Yn fanno gath i chanu gyntaf rioed. A mi nath hogia Llandegau, lle bynnag oedden nhw'n mynd. A mi oedd nowd oedd yn wislo ac yn pethau lle. O rhaid ni gofio hyn, na y dôn oedden nhw ddefnyddio i ganu, mae rhywbeth bach yn poeni bawb, oedd emyn dôn, yr hen ganfed, ac yn naturiol, dyna be oedd pobl yn ddefnyddio, dyna be oedden nhw'n gwybod te. Mae lot o hen a lawan gwerin wedi cael ei troi'n emyna fyd oes, chi, ond dyna be oedd i'r hen ganfed. Mae rhywbeth bach yn poeni bawb. Nid yw yn ef ymwneud ni ar. A wedyn mi nath hogia Llandegau i throi hi. Mae'n enwog drwy Gymru a mwy. Mae'n siŵr tydi. Y plant i cael lot o sport. A mi yna lot o gymeriadau, dweud. Oedd. Hugh Sgwd. Hugh Sgwd, Ia. Yn byw pen draw Caergroes. A pan o'n i'n hogan bach, o'n i'n meddwl na dyn cas oedd o. O'n i'n meddwl sa'n gweld plant bod o'n rhoi sgwd. Ydyn nhw, da chi'n gwybod beth i sgwd, bod o'n rhoi sgwd. Ond dim dyna be oedd erbyn i fi dyfu fyny. Mae yna le o'r enw sgwd yn Abart oes. A afon ydy hi, a wedyn mae'r afon yn rhedeg i lawr, a wedyn mae'n troi'n sydyn, sgwd fel la. Ac tŷ ymyno, o fyno ddodd yr ein gradur, de. Ond mae lawer un di deud rhywbeth a fi oedd ni mewn ar dyn cas oedd o'n. A dyna chi'n arall, gath i ni yma. Hwn i'n da chi wedi clywed sôn am Twm Sion Cati. Y lleidar pen ffordd. Wel, just ochr arall i gyrn,
Gath ei eni? Ia? Yn lle mae afon ffrydlas yn cychwyn, oedd o'n i famo, yn dod drosodd o Llanrwst i fynd i Sir Fôn i gael y plentyn. A fedra nhw'n mynd i'n pellach, o'na rhywun yn mynd â hi gwas o ffarm lle bynnag oedd hi'n gweithio. Ac aros yn cwt unos a ni'n gael nhw. Lle oedd o bugeiliad yn aros efo'i defaid. Nhw'n cael mynd i mewn dros nos a felly. A nath nhw gyrraedd fanno, a mi annwyd Twm Sion Cati. Mae'n lot o bobl yn dweud, neu un o South Wales ydi o lle, o naci. Un o'r yn plwydd Llanllechid mod i cael ei ennill, lle. Oedd pawb yn siarad Cymraeg? Oedd. Rhan fwyaf, ond un dwi'n gofio. Yn yr ysgol, pob yn siarad Cymraeg. O gen i ffrindiau Pat Blades. Na fod, yna fi'n ei dweud, Mr Blades, cadw siop i fyny gallon grydd. Ond oedd yn Saesneg un o warthus, a wedyn oedd rhaid i Pat ysgu Cymraeg. Oedd Pat, un oed â chdi a Christy. Oedd. A mi oedd Jane. Bydd ysgol Pat Gymraeg yn sydyn iawn. Mi ddysgol Jane yn fengach rhywun oed â fi. A chdi. Mewn llai na 2 wsos fus, oedd hi gystad Cymraes. A neb yn gorfod o reidydd, o'n i, mae'n bydrys, a stan oed yna oedd i efo ni. A dweud o mewn llefydd rong reit aml, lle. Beth oeddech chi dysgu yn y ysgol? Bydd o'n i ddysgu. Wel, o'n i ddysgu sgwennu Cymraeg a Saesneg a darllen Cymraeg a Saesneg. A rhifyddeg, de. Ia, yna'r adag hynny. Byddwn ni'n gael, o'n i'n mwynhau hefyd. Yn enwedig efo Miss Thomas, oedd hi'n annwyl iawn. A bydda hi'n rhoi ni rownd y stafall ddosbarth fel la. Ac yn gofyn i nes i sillafu ryw weiriau. A wedyn, am y gorau oeddach chi i fedru sillafu bob peth oeddach chi'n gael gynnau. A wedyn oeddach chi'n cael symud i fyny i'r pen ochr yna dyna, ac i'r gymffon ochr yna. Ac oedden ni dysgu lot felly, mewn ffordd, hefo fi de. A mi oedden ni cael dysgu gwnïo fe, oedden ni'n cael gwnïo, a gwneud lluniau. Oedden ni'n cael storiau o'r Beibl y byd. Yn Wales ora o'n i'n licio'n ysgol o cael mynd ar hyd o'n bochodro fan hyn. Natur, gwers natur, efo prifathro fel lleol. Ac o'n i'n byw yn Llwyn Bleddyn yn sydd hynny. Ac o gynnu ni Cymro fi yno fo. Wrth gwrs, oedd o allan yr iard. A wedyn ddod o'n clywed y plant yn dŵad. A mynd efo dilyn ni had dŵad, wrth gwrs oedd o'n abod i, ac oedd y plant wrth i bodda. A dyna oedd o'n hobyn da iawn. Oherwydd oedd o'n dod yn ôl efo ni a mynd adra, sef i'n cartre i. Ond oedd o'n medru bod yn hogyn drwg. Oedd y pobl drws nesaf i mi yn mynd i Capel Carmel. Ac oedd Cymro oedd enw. Ac oedd Cymro mynd ar ei hola nhw bod i sydd i'r capel. Wel, oedd nhw'n trio cael y drws, y 2 drws yn y cyntaf y lawr grwsiau. Yna fo oedd yn. Ond mi ffindiodd Cymro bod yna risa arall. Ac yna lle bod o'n sben cloc. Ia, dwi'n meddwl ti jyst atal o ti'n gofio fo'n efo siŵr dweud. Dwi'n gofio fo'n mynd i fyny llofft capal ac ista yno, de. Tradd o gwyddoedd o pregethu. Ie. A dwi'n dda gwyn pari y diwedd a gwyn. Ie, mi welu heddi ys Cymro fod yn mynd â fo i fyny grisiau. Ie. So dyna ni chwerthu'n dwi'n bach. A dyna ni, cipolwg fer ar hanes yr ardal. Tydi hi'n wych gweld y chenehedlaethau yn dangos diddordeb yn hanes ein milltir sgwâr ac yn gwerthfawrogi'r cyfle i holi aelodau hun y gymuned a dysgu ganddynt. Gobeithio y bydd y straeon a'r hanesion yn cael eu cofio eu hadrodd am genedlaethau i ddod.